Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat herbal semuanya. Jadi pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan pada kalian yaitu ramuan yang paling ampuh untuk mengatasi batuk-batuk. Jadi jika kalian mengalami hal tersebut, kalian bisa ikuti video ini sampai habis supaya kalian tidak gagal paham. Tapi sebelumnya kalian tekan dulu tombol subscribe, like, dan komen sebagai dukungan kalian terhadap channel kita ini. Oke kawan-kawan, jadi untuk obat batuk kita langsung ke TKP. Oke kawan-kawan, kita langsung ke tempat daun yang sangat ampuh untuk mengatasi batuk-batuk. Daun ini adalah daun sirih ya kawan-kawan. Daun sirih ini sangat ampuh untuk mengatasi batuk-batuk. Jadi gatal-gatal tenggorokan, batuk-batuk itu sangat ampuh dengan kita mengkonsumsi air dari daun ini. Oke kawan, cara konsumsinya pun sangat simple ya kawan-kawan. Kalian tinggal ambil daun sirih ini beberapa lembar, lalu kalian cuci terlebih dahulu. Setelah itu kalian kunyah-kunyah sampai keluar airnya, dan air tersebut itulah yang kita jadikan sebagai obat untuk mengatasi batuk-batuk dan gatal-gatal di tenggorokan. Insya Allah dengan mengkonsumsi air daun sirih ini, batuk-batuk dan gatal-gatal di tenggorokan kalian akan sembuh total kawan-kawan. Oke, sekian informasi pada kesempatan kali ini. Semoga ini bisa bermanfaat untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk kita semua.